Иван Егорович Федосеев досаатын чырапчылуухун диринг орто осколата 2-6 сылтан сүгер. Бүгүн боскола төрттемите сүсыллах үблөйүн белетир жоро күнө. Бу огону бары түнөн дегиттер сатабыллах кең билийлах гына үйрөтөн такайын тахарар улускере болбакка республикага тарбаха баттанар бастын үлеле камнастаах оскола боларын сылжыбыт көрбүт истибитере кихи барыта белети сөгө мактай көрөр. Оскола дерин историятын кердис кемнерин керехелир түмел бар болан. Манны кирбит кихи уэрэх кыхата кайдах сайдан испитин. Нехелек сайдыдын кыта ситимнен бет кен өйдөбілі ылар. Беги түмел бет Гавриил Афанасьевич Кузьмин атын сүгер. Кене баллана бастан бу музей тәрьергер история кердис кемнерин отчетого времени сырдатан, он бу краеведение каста салала хүдө хулахан музей төрүттөбүт. Саха серигер үрэхтэхэн тынчы тогу сүз сүрбе бирсыллахтан сагаламыт. Беги осколабыт бу тынчы тогу сүз сүрбе бирсыллаха сетинни сүрбе күнүгер төрүттөмүтө. Иван Прокопьевич Сидоров чагынай жетигер ону барда 32 ого үрэммите учуталынан Мария Алексеевна Амосова үлелебіде. Онтан тыңча 900 сүрбе 5 сүрбе 6 сыллаққа дүет кластағы оскола тұтылдан, ол оскола келін тыңча 900 түрдің 2, 12 сыллаққадылы дердон болбыда. Тыңча 935 сыллаққа бұл сетті кластағы оскола қалыбыда. Манна бастақы выпустары тыңча 900 5, 6 сыллаққа бүтер біттері. Тынчы 970 сыллаққа физико-математический класс ағылар, онтан тынчы 960 сыллаққа республикаға бастагытынан агроскола болар. Білеген бұ агроскола ты қайыстыватын 9 дегеттер сатыбылығар оғылары өретен ұғыен тағарыр. Оскола коллектива күн бүгін сүйсетті онағы сөренетчіге бару ұслобияны ұңғырон, сайды білі көрі артығар арылан, сыралақтық үлелігілер. Сүрін сорок үйрек қатыстыватын үрдеті. Аспит үйрек жылығыр түйетоға күхіл көміс медиалінен бітерен ұчуталларын, төріпіттерін, үйрүйлерін үксепіттер. Бұйылғы білейді ақсыл бұтығар, оскола бұтығар сүйіс сәтті онаға соға үйрене қалыпчар. Онына түрден алта педагог, ол егер үрбет оғыз әдер әртімне ақтағаны бай опыттағды ұшталлар үлелігі жалар. Бұйығы ұшталлар бұт мастерстываларын сылата үрдетінелілер курстарға, семинардарға, вебинардарға, оны датын атыттарға, оны профессиональный конкурстарға қытталылар. О күрдік бұл аспытыға бігі химия бұт, оны биология бұт ұшыталы Петрова Майя Васильевна учитель года ұлыстағы конкурсқа қыттан, учитель исследователь атын ұлбыта. Конкурсқа қытты кейіне тұн ұшыталы бәйтін дағаны бәлемнеспіді ұшыталыр хайынларар, харақтарын арайар болаға де. Онна оғылар бұт олимпиадаға интеллектуалны турнирдарға сетігелі ақты қытталылар. Бұл рейіні өрі жылын түмігінен ұлыстағы олимпиадаға хүрбалыптағы қиылақ, онны призер атын ұлбыттыра. Бекке оғы Эверстова Света технологияға, республиканская олимпиадаға призер болбыта, Кузьмин Владик физкультураға қиылақ болар етеспеді. Бір кәлім экзамен мұт түміге Султан Халкаралан топсар. Бұл рейіні өрі жылын түмігінен Эверстова Света химияға 99, Нучитлығар 90, Толстоу Хава Мусия литератураға 90 балы ұланнар үрдіптері. Өрек бет қачыттывата 72 бірігінға тақсыбыта, білейте сүйіз бірігін. Оғо әргетші сайдылақ кейі болан тақсытығар ұлахан болғамды ұруллар. Манайқа иетер, өретер қайысқалу әттері жоғын ұруылы ұлалар. Культура түтер сайды бұл оғо наға әлбаға берер. Оғо бәйтін местетін бұларығар төхі күс болар. Бұ қайысқаға Тарасов Семен Константинович сүрбеттен тақсысыл үлелі сылджар. Кені оғылыра театральнай конкурстарға өрі местелі әлілер. Оғына кәнікі үссылға Макарова Марьяна Тимофеевна оғылыра гитарнай үрі құрғығар жарықтыр. Қыралардан сағалан осколыны бітерін оғылыр бары күтталар. Оғына бәлірі үрі айырға қолын олыр. Международный, он республиканский конкурс торга сети хилях тык каталар.
Беги музыка вот учитала Петрова Нюргена Юрьевна, бейтин улетин таханан оголору республиканской международной конкурс торга катыннарар. Ол курдук кини квартета бриллиантовые нотки международный конкурс лауреаттара болаллар. Маны таханан фольклорной конкурс торга ситихиляхты Карякина Уля кыттар, кини мин олонхо оготобун ден республиканской конкурс лауреатынан болар. Дабан ого театральной студията «Синяя птица» онна «Тосмаска» республиканской конкурстар дипломаннара. Беге спортсменнар быт республикаларын честерин көміскен Россияға тақсан күрақтығаллар. Олардан бейдестерін көңіл тұстуға беге аттық бұтын бағарабыт Олег Фамины, тренера Иванов Дмитрий Федорович. Кенники сылларга кескиллях эдер үлхеппит Пугачев Георгий Федорович. Мен хадарык параттан күнайы хүббеттен тахуа хаджар. Бұйылғы хылғалы үйіз класс выпустанна. Тын кара кәккәсі тихилер бағалар. Республика президенттері бағалар. Харитонов, Джолос, Кузьмин, Владик, Прокопьева күнінай бар. Арсия кітті кітті хаджуыта кіргіттіргі. Унатты бағас бұтсайын екі олым манчары аңылыра кітінділар горнайға. Сети хилахты кытты уттыра, бидилан көрминерге меслес биттыра. Агры Хайскала Хоскулага оғылор хетте идени берер бизнес инкубаторга, маны тенге автодела Хайскатыгар охуйлан, чахчы да олоққа білімне ажам болан үйнен сайдан тақсалар. Ол күрдік автодела, животноводство, столяр, швия, предпринимательство. Бұл хосторга оланы коворкин центр бар, мен боланым бұны ажамын, білеген боланы автодела берін ажамын. Он на столяр, он на животноводство был, на мен бем лично баром жертвен столяр был, на второго бюджетный столяр, второго разряда идени улан тахсах пе басколотан. Он на автодела был, на мен свидетельство он бюджетный пе, тохсус он усвоен бирис классер тахпуна, когда пекера, о свидетельство он улан мен баран басхот я мен барабасу тарах пе. Мен болан кәпсем әті бұ бұрылы ағыр тұғынан. Мұны олығына қа сезон айы 15 оғыл ғыжыр, оны олығына бұйылғыттан 30 оғы сыз жақтан бұрылы ағырғар. Бұл ағыр бұдым бұл бұйылы меттін бұ үйбілі бүтін әпті өйіндерін бейімін шеші өйт үйбілін бұйыл капиталіне үрмон оғды бұд. Әбі 10 кемпін оғылыр олығылыр бар. Оның астылы ойын ағанда мұт, оңырын бұл ұсырынығын оңырын мұт. Еннегетін отты бұл амытынан сасананы лағыр ұлысқа оңырғы ден бұл анақ, отут меселіақ ден оңырын ғыры бұд. Оның ұттан үйірақ өтті бейге бұл профессионалы дені беріп бұғытынан бұл үйрін дирин профи ден профессионал обучение вот игр беси девятин дистанционно бирен хаглат вот был была она а он без он то тюден та таса вот а бастыга хиди сезон гланнар тагастлар он то был была она холур бие был рин хотя агрошкол алта агрошколага и пополах под на был чурапчулухун школа баратыгар тенит тибит манды кен кайсхалах бастыгулеле агрошколага нехлеги хиттенере болбакка улус арас нехлегтериттен белдетер арас улустартан кытта келен интернака олорон оглор үйренеллер. Бұл интернет бит болғаны бұлырын улус үпқатчы көрін капитальный ремонт бұл бұта есет түтігер бұйыл болғаны бұл мен улус үпқатчы көрін онына выпускникті бұқатчы көрінні фонда хаммыт тас өттүтін апшып қалан оңырын дендетін тұрора бұт. Директор Михаил Спиридонович анығы үйе үбіләйінге дағыны, опсай үләға хамнасқы дағыны олары ер түрген тетімегер сөптібәхіндерін үләне хамнағы кең далағынақтықтері еніңдар. Ол курдык арас программаларга грантовай конкурстарга кыттар инициативный бөлөктерен бу үсылыгер каз дааны мөлүен үбү тастан келлеринен оскола материальный технической базатын каңытыга үтүмөн үлө барбыт. Кылгура басқа халамытен кыргызсты программата бар бүке комплекс азвисеси территория министерсеси хозяйства нүнгө ол нүнгө бу брусчатка ден моя красивая школа ден парадигм урамыт бүне хелек багалтыда Борис Петрович өйөн улусу багалган ден өйен, еті парайек ахан бұл түгінші әтті өз қабадан аттақ бұрышақ қабытын оғаным осқолы енеке осай көсті өтігер үддәқ ұлыған
он говорила. Он это мин буманна даже би бу уйбаню досо атын холун вити тәрбит бу жонуга тасамман пересиептеге тасамман Николай Ивановичка бай банаска тасамма олтыры тасамма көдөһүмүн бу атын вити тиякка демин буюхун туран турабыт аны бу күһүн биге асбыппыт кине школа оттеннигер атын хүгерин хевестен оңрам мин бу жүгөнүн туханамман жонугар Хергетин хамахтанабын бу агаларынтын бии бир осколутна атын хүгер уйбаны көз доосо биюхун обуттыргер. Оны таханаматы быйыл эмие бу кыргызсы программаты кыттаммыт бу ограждение бутын ыллыбыт. Манны булла агы сүз бии метерелле капиталыны оңу болла. Манны булла тун эмие бу нелекпе халтата, улус салтата, оны министерсиз хазасы мөйөннер бити гран проегин ахамы конкурса ахамыт ыламмыт. Эмие манна Улхантын тутуу болла. Оно таханым аттын федеральны граны милан турабыт, президентсе граны маны уллана министерсе поможе политики нюнгі 2 мүлеті тақсалах гранылан турабыт, маны уллана бе сынтай тарақтыр ылан, мотосыкал ылан, оны обрудуіне ылыбыт. Бұл уллана күргал ішін лагерден бұл уқта боғыны Хылстота қачиян бүкөрен істен мені патриотиске өйгі ханаға үйректі әхінге бартығырды қаваргына гранылан турабыт. Тыңчы тоғыз сүйсүйбе төрт сыллаққа тұтылы бұд бұ икі соскола жеті, түрдон икі хылттан хеттон икі хылгадылы, деддон бұғыдынан үлелен, әлбәқ оғыны хоргуюттан, өлір өліттен бұйхабыт, үгіз көлуені жан сүрәқтергер ұраты күнді местенілар ұдық же болар. Онон үбілеуі көрсі, осколы салалтата манна музей жетері біте керексе білдіғ. Онынтын түмікпір әтеметі бұ дерінгінәғі агросколы сүйіс сылынан бары, выпускниктары, үлілеуіт педагогтары барыларын ғанделеметі бұ сүйіс сылына өргөддіғ юбілей бұтынан Он на тех, кто сюда туда багрим, это сюда туда манник тем сюлях полон, эхеги тем сюлях полон, когда то бери хайдан их пед, не хлебка, бары были бы куда гатон бы касальна, и телер хайдлах похтер на тон не хлеб хайдли та волнади. Он эти лозунган уле бит хам наспунли та вот, он на то бары гатир чеген чет бик дорувина багравон, это не волухайн.